hver vor tryggður við annan, fyrir sig og sinn erfingja, alinn og óborinn, getinn og ógetinn, nefndan og ónefndan. En hver veitir í mót, tryggðir og ævinn tryggðir, mætar tryggðir og megin tryggðir, þær er æskulu endast meðan móldir og menn lifa. Njörð, Frey og hinn almotka ás. Ég á ekkert skilt við hann. Það gæti orðið mér ærin vandi að hefni ykkar tveggja þó ég fær ekki að taka það mér hefndir eftir mér alls óskilda menn. Svo munum við þó fleiri gera. Ég fekk að binda mér vandað við mann sem ekki vill við Vésteinn. Nei, þess að ekki fara þarna. Nú? Nei, nei, það er ekki fyrir seinna. Ó, ég læri þetta aldrei. Hvaða vitleysa. Þetta næstu því alveg eins og gert þið venjulega. Þú gerir allt svo miklu betur en ég. Viltu ekki sníða fyrir mig skyrtu handa Þorkall? Á ég nú að fara að sníða skyrtu handa manninu þínum. Æ, mér festi alltaf svo óhendulega. Manninn með beinlíns vorkuna þurfa að gangi því, segir Seymó. Þannig er hann sí og æja byrðið ný fött. Þú værir ekki að byrðið mig ef þú ættir að sníða skýrt á hann Vésteinn, bróður minn. Nei. Á hann myndi ég með glöðu geði sníða hvað sem er. Ég þóttist þú sem vita að þennan hug bærir til bróður míns. Og svo mun vera enn stund. Það er víst best að vera ekki að fjölurð þetta. Ég hef ekkert á móti þið á mér sé borið að mér þykir Vésteinn góður. Það teljast víst lítil tíðindi. Svona, nú er nóg komið. Hitt var mér sagt að þið Þorgrímur hefðið ósjaldan hýst á þannig að þú varst ekki en Gísla. Því fylgdu engir mannlestir, því ég tók engan mann undir Gísla. Nei, því fylgdu engir mannlestir, en okkur Vésteinn. Oft stendur illt af kvennahjali. Hallvarður, sjáðu. Við farum frá hjá þeim. Blóðgum vængjum
og brúa sporði. Vjöstað! Á gleri og á gulli og á gúmna hillum. Þetta sendur Gísli þér. Hann leggur þunga áherslu á að þú komir ekki að sinni. Það er hætt á ferðum. Í hverju felst hún? Ég myndi hafa horfið aftur ef þið hefðu hitt mig fyrr. En nú falla öll vötn til Dýrafjarðar. Allar voru afskapnar, þærir voru áristnar og hverðar við hinn helga mjöð og sendar á víða vega. Þær eru með ásum, þær eru með álfum, sumar með vísum vönum, sumar hafa mennskir menn. Hann er kominn. Já, ekki ber á öðru. Hann er kominn. Hvað ber til? Nú eitthvað eftir að vita um það sjálfur. Mér hefur ævinlega verið vel til Þorkels. Og til kona hans? Hennar líka. Hvað áttu við? Betra að spyrja Gísla. Hann segir betur frá en ég. Hann er farinn. Já, ekki bara á öðru. Hann er farinn. Þetta er hann. Hann er fyrir á ferðinni átti von á. Er það eftir nokkra víða? Engu. Nefn að vera ekki inn í veðrabrigðum. Þetta hafði ég ætlað ykkur þremur, ykkur og Þorkatli. Þetta eru höfðinglegar gjafir. En úr því að Þorkatli virðist ekki líklega til að vilja þykja eitt eða neitt af mér, þá tel ég best að þið eigið að tvö. Það er nú ekki vitað högubróður míns. Ég er ekki viss að ég kæri mig að kanna hug hans nánar. Ég þekki bróður minn. Hann kann vel að meta góða gripi. Má vera honum snúist hugur. Gerðu það fyrir mín orð, bróður Sagla, bjóðunum þessar gjafir. Og minn hlut með að þú vilt. Hér mun þú ekki hvíla í nótt. Nú? Ég heldur fram með þess. Hvað ber til? Bæði vitum við orsakinu til þess að þú hefur lengi haldið myndri fyrir mér. Jæja. Þinn hróður verður ekki meiri, þó í tali skýrar. Þú verður sjálfur að ráða þínum hugrenningum, hverjar svo sem þær eru. Ég ætla ekki að þæfast við hvíluna. Nú áttum tvo kosti að velja. Annar er sá að þú takir við mér og látir sem ekkert hafi gerst. Hinn er því ég nefni mig votta og segi skili við þig. Og myndi ekki framar hafa hvílu þrönga mér eftir það. Hafið þið eins og þið líkar best. Veldu sjálf. Þú
veist vel hvort ég kýs heldur. Mundi að Gísli er bróðir minn. Þessu þrennu hafði ég ætlað þér, Þorkell. Þau Gísli og Auður hafa orðið ásátt að þú ættir að velja fyrstur. Ég á tæpast skilið að hljóta hann inn á gæfir. Lítu ágripinn og dæmdur svo hvort þú átt að skilda. Hvað hef ég gert til að verðskulda gæfir? Ekki neitt. Þú ert bróður minn. Er það af ekkið? Á að gefa mér gæfir þess vegna. Þessi höfudúkur er 20 álnir, gull lofinn, sjáuð. Þessar mundlaugar eru gullslegnar. Það skalt þú eiga. Nú og svo er hér refill. 60 álna langur og nægir til að tjalda skálan allan. Jæja, bróðir. Þitt er valið. Mitt? Nei. Ég ætti mér rétt að koma síðastur. Og raunar ætti ég alls ekki að koma til greina. Því hvorki er ég, bróðir hans, nema ár. Sömur lundin að baki boðinu. Það þitt væri maklegt. Að þú eignaðist þetta allt sjálfur. Þorkell, þigðu einhvað mín vegna. Má ég kjósa fyrir þig? Ég kýs að allt falli þér í skaut. Og ég kýs að við fellum niður þetta tal og höfum okkur á brott. Það er ljóst hvaða vinar þeir hér að finna í okkar garð og enn ljósara hver stefnir. Hingað kom ég ekki til að kaupa mér frið. Þar valdirðu illa, bróðir. Þú að binda niður hey, galt að þið fara að fjúka. Ég skal koma með ykkur. Nei, það er óþarfi. Við ráðum við þetta. Ég veit ekki hvort þetta heldur til morguns. Færðu þið hingað yfir. Það er allt orðið rennvott þarna með. Ég stein. Já. Hvað var þetta á milli ykkar Ásgerður? Það er svo gamalt, ég var eiginlega búin að gleyma þér. Ekki hún. Það er nú orðið deginum ljósað. Þannig að svara þetta alltaf til mist í höfðinu á hennum. Og við erum. Við fórum börn. Ég er
kvæntur annari. Já, tvo syni. Mér varðar ekki lengur svo fjarlæga fortíð. Taktu spjótið úr sárinu, segir. Ég held ég legg ekki í það. Þú veist hvað gerist ef þú verður ekki til þess. Gísli tekur spjótið, þá er hann skilduð til að hefna dráfsins. Þú ert þræll og ekki skilduð til neins. Svona, taktu spjótið. Þá gengur hann aftur og ofsækir mig. Taktu spjótið eða ég slæði þig. Það myndi ekki ofsækja þig, af því þú ert systir hans. Ég eða Gísli, það kemur í sama stað niður. Gísli yrði að hefna. Hvers yrði ég að hefna? Guðríður, nú átt þú að fara að Sæbóli. Þú ert snemma á ferði í góðvirnum. Vésteinn hefur verið veginn. Er hann döður? Já. Hver vann verkið? Enginn veit. Þetta hefðu okkur einhvern tímann þótt tíðindi. Segðu Gísla að ég bjóðist til að gera útför Vésteins og heyjan. Já, hér er svo maður látinn sem við erum skildir að veita virðingu. Hver myrti föður okkar? Veistu það? Það er illt að viti ekki einu svona hver hefndin á að koma niður. Hefurðu grun um það? Ekki annan en þann sem draumar mínir segja fyrir þeim. Og hver er það þá? Er mark takandi á draumum. Hver?
Það er tíska að binda mönnum helskó sem þeir gangi á til Valhallar. Kann ég skó að binda ef þessir losna. Þú vantar eitthvað besta liðsmanninn. Hann verður ekki eftir sóttur þangað sem hann er nú. Ekki harma ég það. Fórgripur. Hvaða blettir eru þetta? Hvar? Út allt. Svo er hann allur meira á minna skáldaður. Hafið komist raki í kistuna? Eigum við ekkert skára? Ekki ég að mista kosti. En revillinn sem ég steg kom með. Hann á ég ekki. Hann var boðinn þér. Þú átt tilkall til hans. Það má orða það sem svo að það hafi farist fyrir að þykja. Þann revil á ég ekki. Óska ekki eftir að eiga. Er það óhagganlega afstaða? Alveg óhagganlega. Það má þú fá hann að láni. Það ger ég ekki heldur. Ekki það. Alls ekki. Kyrmundur, farðu fyrir mig yfir að hóli. Þetta er í mínu nafni. Þú getur staðið utan við það eða sýnist. Byttu Gísla að lána mér revilin sem ég er komið í haust. Ég vil beðast undan að fara þessa ferð. Hvað? Þú neitar það? Já, Jónsi. Nú skal ég fara. Það finnst mér hryggilegt af þér.
Ég kysi nú frekar að mega ráði sjálfur hvenær mínir eigin þrælar eru barnir. Ég slæ hvern þann sem mér sýnist, hvenar sem mér sýnist. Strekktu svolítið betur þín megin, Hallarður? Svo með. Ó, þá er bara eftir þessi hlið hér. Ekki áttum við gesta von frá Sæbóli. Er þetta refillu sem Vésteinn komið? Já. Hvernig líst þér á hann? Þorgrímur vill fá hann að láni. Jæja. Vill hann það? Já. Það var athyglisvert. Ræddi hann þetta við Þorkell bróður minn? Hann gerði það. Var Þorkell eitthvað tregur til? Nei, nema hvað hann kærði sig ekki að orða það við þig. Það skil ég mæta vel. Svo þrællinn var sendur á stað. Já. Og þáði verkalinn fyrirfram. Já. Í hverju voru þau fólkin? Löðrungi úr hendi goðans. Hvernig líkaði þér þau verkalræn? Svo skilvíslega af hendi reynd. Er spurt að því hvað þrælum líki? Hvað segir þú, Auður? Viltu lána tjöldin? Spyrð að því þú vitir ekki svarið. Ég vil hvorki að sé þetta gott gert með nokkuð annað. En Þorkell var þessu meðmæltur. Hann virtist ekki það á móti að ég færi. Það veitti ræðið nóg. Takk niður tjöldin. Þau verða öðrum til augna hendist þessi jól. Á ég ekki að bera þetta? Þú færi nóg að bera seinna. Þér finnst væntanlega að ég hafi gert ferðina góða. Í staðinn vildi ég að þú værir mér leiðið tamur nokkuð sem mig varðar. Það er það sem hún vilt að ég geri. Það er smáræði. Í kvöld þegar fólk er gengið til náða, áttu að láta lokur frá tveimur hurðum. Á meðan máttu hugsa hvernig þú varst beðin að fara þessa ferð. Men Þorkalli bróðið þínum við engu hætt. Alls engu. Þá mun þetta áleiði snúast. Hvernig líkar þér refillinn? Ég held að hann hefði samt sér betri í skála Gísla. Það held ég alls ekki. Gísli hefur ekki nægilegt húsrými. Hann er ólíkur öðrum mönnum að þolinmæði. Hér er þó nóg vegplás. Honum hefur farist betur en okkur. Hann kæmi aldrei þessari lengi og ofur einfaldlega ekki fyrir. Þú veist, þú getur rætt þér eftir á mig. Enginn veit sína æfina fyrir nöllet. Þér er líka óhætt að reyða þig á mig. Það verð ekki frekar á hinn veginn. Allt þykist þið sjá fyrir þessir gamlu kallar. Þetta heitir ekki að vera fórspár, þetta heitir að vera varkár. Suma fyllir aldurinn spátumskáfu. Aðrir fara að slá varnagla. Mér finnst það komið samasta niður. Hvað er þetta?
Lýsendi ár til Gunnars, kunnan söka að ríða, knjörröð var sá heitin, að görðum kom hann gjúka, og að Gunnars höllum, ekkum var ingæpum og að bjóri svásum. Bjóri svásum. Já, hann er ekki lagar inn í fyrra. Ég á eftir að gefa hesti Þorkels auga. Þú lætur að loka fyrir hurðin á eftir mér. Þú vakir þá og lætur lokuna frá þegar ég kem. Já. Gefðu honum nóg. Hvað? Hestinum hans Þorkels auga. Gefðu honum nóg að bíta. Mér er ekkert kalt á höndunum. Fyndu bara. Kannski þarna. Það er ég að snúa mér að þér. Aftur. Já, og svo aftur og aftur og aftur. Hvað heldur þú sért?
Og þú, Helgi, farðu á fjósteyrunum. Haldið fastum vatninn. Horfðu ekki geta enn verð á meðal vor. Dyrnar voru kyrfilega lokaðar, innan frá. Þá er hann hér ennþá. Stendur eitthvað við dyrnar? Standa tveir við dyrnar. Skal ekki sleppa þér. Verstu við öllu búinn? Það er ekki öllu Þórkalli. Það er ekki tatt sig fram í. Fjósteinnar og lokaðir hinum megin frá. Fjósmegin? Já. Þá hefur hann sloppið. Út allir saman. Farið frá. Það er engin út. Það er ekki meginn. Farið frá. Við höfum okkar fyrirmæli. Ég fer engin út. Það er ég seka þau fyrirmæli. Slepp upp með ykkur. Farið frá. Hann er sloppin út. Fljótið. Hann getur ekki að hafa komist langt. Það er ég. Gafst honum nóg? Hann fékk fyllið sína og vel það. Ekki eiginlega slóðina! Hvaða slóð? Það lítur að vera slóð í snjónum. Hér er slóð, hér sé ég slóð, Börkur! Ekki mín slóð! Húsbóndi, það fer her manns að bænum. Þeir eru allir gráir fyrir jöfnum og láta ófriðlega. Hvað eigum við að gera? Þeir eru ekki færi en þrír tugir. Hjarta þitt, Þórður, sællir hvítar að þessi mjólk sem þarf að demba hér út á natt gólf. Skulum hafa hljótt. Far þú, Þórður, upp í bælið þitt og haltu þau þar. Já, er hvað eigum við að gera? Látt ekki nokkurn mann heyra glamrið í tönnunum á þér. Hér fyrir vasklegt lið á milli bæja og er snemma á ferðinni. Hvað kemur til? Þorgrímur bróðir minn var veginn í nótt. Það er þá skammt milli illra verka og stóra. Hver framdi verknaðinn? Það var veginn og laun. Illræðismaðurinn komst undan. Hún var ekki hægt að sjá í snjónum hvaðan hann kom og hvert hann fór. Fótaspark okkar eigin menna gerir leitinni erfiður en hella. Þar fórst ykkur heldur hefðalega. Hefur enginn hér orðin eins var í nótt? Einskis, utan drauma okkar ef til vill. Enginn heyrt til mannaferða? Nú vil ég bjóðast til að gera út för Þorgríms. Það stendur mér næst. Mér er skylt að gera ekki síður til Þorgríms en hann gerði til Vésteins fóstbróður míns. Það skal gert með fullri sæmd. Hvað finnst þér, Þorgríms, um þetta boð? Einsýnt að það skuli þegið. Þá skal svo vera.
Eða eru sætauðir, eða eru bóttauðir vera. Ég kann ekki að festa skip, ef þetta tekur. Þú breytist ekki. Hvað áttu við? Alltaf sami grjótkastarinn. Þórdís. Hann gerði það. Það er ekki alveg víst. Og kom þetta fleira til þess að nunar. Það var hann. Bróðir minn drap, bróðir þinn. Hvað ætlar að gera? Það sem ég ber, þegar ég veit vissu mína. Leita henda. Já, leita henda. Gott. En fyrst verð ég að vita vissu mína. Ég mun fór með til að kalla bölvun yfir morðingjan. Þá minn sektin brátt komi ljós. Nei, fyrst myndu gera annað. Hvað er það? Fyrst myndu byrja þér konu. Rétt. Fyrst myndu byrja mig konu. Fadir ég, jarlar eigi köstin, látir hann undir mig hæstan verða. Megi brenna brjóðskölva fölveldur, bróðir hjarta þinni sorgir. Þarna sem bátur er brann. Hvað bátur? Bátur er með góðanum. Góðanum? Já, Þorgrim er góða. Þorgrim er góði er genginn aftur. Ísinn bráðnaði þar sem báturinn brann. Auðvitað bráðnaði ísinn undan bátnum. Nei, núna, ísinn bráðnaði. Ég sá það með eigin augum. Það bullar og kraumar í vökinni. Þá er seiðskrattinn komin í spilið.
Við. En nú ekki ljóst hver sá seki er. Undarlegur vitnisburður þessi. En ótvíræður. Sá seki kemur upp um sig með því að drepa þann sem eldi seiðin. Já, þannig virðist að vera. Einmitt. Þannig virðist að vera. Liði. En er þess þörf til þess eins að stefna manninum? Annars nær stefnan ekki fram að ganga. En er ekki nægur liðsafli hér? Ekki á Ísland. Ég á erindi við þig, bróðir. Börkur er farin út eftir að safna liði. Nú þarf að stefna þér fyrir Víg Þorgrims. Hún þykir að nú sé komið fram seiðurinn. Og svo þykir einnig Þorgrísi systur okkar. Og hvað þykir þér, bróður mínum? Mér þykir ástæða til að vara þig við. Þykir þér ástæða til að standa með mér? Í þessu máli mun ég ekkert það gera sem stríðir gegn lögunum. Jæja, bróðir. Ég mun vara þig við ef menn ætla að gera þér aðför. Ég mun bera þig njósn. En ég veit þeir engar þær bjargir sem ég er megi sakir á að gera. Ég er þykir mikið að þið gert við mig. Að Þorgrímur er drepinn. Máur minn og virtar þín. Gættu þess að óhrengast ekki. Fara hérðan strax í kvöld. Svo fljótt. Börkur er að safna liði. Hvaðan hefur það? Frá Þorkatli. Það mun runnið undan rifjum systur minnar. Förum við þá strax í fjörðin? Já. Ég tek allan okkar fjárhlut og hefur Þorð með mér. Þú kemur seinna með Guður í því. Gefa þér þessa kápu. Mér? Já, þú hefur verið mér hlýðin og gert vilja minn. Það er ekki seinna að vænna að launa það í einhverju. Sestu nú upp á draugurnar. Já. Ég skal leiða hestana. Það er reyna að komast undan. Í náðanum, það starra þig.
þrællinn. Hraunið heldur ógreiðfær. En Gísli? Hann finnst valla úr þessu. Við reynum samt. Hvenær hefist þið handað? Sem fyrst. Nú er þetta verið að stýttast í endalok þessa máls. Þú færði hana aldrei til að segja hvar hann er. Gísli. Hey, Álfur Brói! Er komin. Oh.
þarf ekki að beita göldrum til að ná tala mér. Hvað er tíðinda? Hversu vel viltu gera við mig? Hvað eina sem ekki stríðir gegn lofan? En hvað ertu nú að byrja? Ekkert sem þér er ofrun að láta hendi. Mér vantar bátshrip að róa á út í sjóndöldarhringin. Ætli ég geti ekki orðið við því? Ég mun launa þeir með því að krefja þau einsís framar. En það er mér til efs ef við eigum aftur eftir að sjást. Stefnir hingað árabátur. Hver margir með að fara þar? Eitt sýndist mér. Mér er þá hollast að draga mig í hlé. Ég kenndi mér einskis með eins þegar ég lagði af stað. Nú er ég sárlasin orðinn. Nú er það ekki best að koma mér inn fyrir og þykja svolítið hressingu. Eins er þið velkomin að bíða morgun sem ekki liggur því meira við. Mér verður annars aldrei miðstægjúrt. En það gagna þá lítið að bjóða þér í skjöldan róður. Ó, nei. Beinverkinir. Beinverkir? Já, ég get með engum ótilegi kýr eitt augnablik. Reyndu bara að sofna, þá hlýtur þetta lagast. Mér líður miklu betur núna. Ég hvílt mig nóg. Já, en beinverkirnir? Hornir? Ætli grauturinn að hann hafi ekki læknað mig. Ég þakka fyrir mig og skilaði kveðju til húsbóndans. Skip.
að það muni fara inn í máurðinn, Börkur Digri. Hvað er þáttur ráða? Ég vil vita hvort þú ert svo hygginn sem þú ert rengurinn góður. Eitt ráð veit, ég rúið sé engin vitulegt maður. Það við róum sem ákafast það inn í göngum síðan upp á Vaðsteinaberg og verjumst meðan við megum upp í standa. Verjulaun seljum við þá fyrir liðu vesluna en ég hafði ætlaði að þú skal láta líðu fyrir mínar sakir. Við tökum hann að ráð. Svíplið. Ó já, þetta er við sonur húsbóndans. Hvað ertu nú kyrr, Hýpli? En hvað er þá svo stolti faði? Hvað er yngjaldur sjálfur? Hann er hún heim. Bara hann einn? Einn, því annan mann. Hver var það? Það ætti ég veitum það. Ætla ekki verið þræll hans. Þannig að hafa verið gísku. Róum eftir þeir sem ákafast. Góða skemmtan með Hýplinu. Hvernig var það? Er fíflið kvenmannsvært? Þarna eru þau, drengir. Ég sé ekki betra en að reyja okkar von. Hvað er Gísli? Mannhundur. Nú selur þú fann Gísla eða segir til hans ella. Fyrr mun ég láta lífið. Og leitt bróður banna mínum. Það verður réttast að þú er í drepinn. Ég hef vond klæði. Og hryggir mig ekki þó ég slíti þeim að ég ger. Við leitum hér inni. Mikið er sagt frá fíflinu yngjalds. En það deilist hann nú heldur víðar en ég hugði. Gísli er hinn mesta hermikráka. Það er skömm. Ég hef mörgum mönnum. Ef hann skal nú komast undan. Thank you.
og svarti. Ég vil einnig honum sé gefið frelsi. Þú sleppur hann ekki. Á það að taka alla nóttin að loka bænum. Endi með sauðsáttur er þetta. Það er það draðin í morhúsum miðja nótt. Hér er kominn Gísli Súrsson vinur okkar. Sár og fæt eftir ófitaðan börk sem er hér fyrir utan að leita hans með fjölda manns. En hér á börkur ekki eftir að finna hann. Því nú höfðu við manna skipt í rekki þínu konar bóð. Og ekki er komin maður sem er þín verðar. Ég hafði átt að gangi eina sæng með þér fyrir langa löngu. Oft var þörf en nú er nauðsyn. Þið látið ekki óbermöðan börk njóta liðsmuna við sáramanninn. Heldur veitum honum eins og bestu hér. Ég með hlottskap mínum að bragðvísi og þú með tunguðinni og skapísku. Og látt á hann að heyra allt og blótt og öllu skattirni sem þér kom í hug. Og spara nú ekki að. Og þið látið eins og ekkert sé. Ja, ég skilur svo sem mæta vel. Því meiri ástæði hafði þið til að leita annars þar, en þið vitið mér vissu hann er ekki hér. Hvaða gauragangur er þetta? Hvaða glópar eru það sem starfa á mönnum um miðjar nætur? Svona, flýðan, þeir að leita sakamanni. Og dettur þeim í huga hans ég hér að finna. Þetta tekur fljótt af. Og þú lætur þetta viðgangast. Þú leifir þeim að vafa hér allt eins og ekkert sér sjálfsagðarinn að við geymum vísindismenn í vorum húsum. Þú ert slíkunga, verja ekki hús þitt og heiður og reka þetta ósvífna hiski út á gaddinn þar sem þá heima. Svona, þetta eru nú vinir okkar. Og þú skalt ekki dirfast að koma nálægt mér með þína lúsugu hendur og saurugu hugsanir. Svo þetta er þá tilgangur með heimsóknum þegar allt kemur til alls. Að káfa á heiðvirðum konur sem lagstar eru til hvílu. Allt er best í hófi, ljúfan. Burt með þig, þú þinn aukvís og blaut böllur og haltu þínu svora lúkum í klofin og sjálfum þér þar sem þið leifist að þukla og káfa þína list. Hann er ekki hér. Því annars staði þar er vist alveg örugglega ekki að komast í klof svo þér er eins gott að gera þér þitt eigið að góðu. Aðrir verð ekki til að bjóða fram sitt. Hvorki konur né karlar. Þó svo þú gætir hugsanlega leita til karla á nú. Dröftan og höfna á nýra hundska haus og snitta á nú tungin. Slitta á nú rókin að gefa hansnunum að geta. Dröftan, Refur, dröftan! Refur, hvernig býður þér góðan dag? Ó, þú þinn hortittur og grjónapungur sem skríður upp í hjá konu minnaðinu. Við þórum tæpast að hafa það hér lengur. Ég skil. Ég fer hérna í nótt. Þið hafið gert mér vel.
Skrýnir skrýn hjá. Gísli Sússon. Við höfum þeim kringdann. Gættu út og taktu örlöðu þínum eins og maður. Þess að vera að fá maður hérna upp í þitt. Það er ég góð að býðas. Það er að býða því að hann komið aftur hér. Skulum fara. Nei, svona sverði ég undir síð. Má ég líta á það? Ég held að það eftir að vera í lagi. Hverjar eru þessar stúlkur mínar? Ætli við séum ekki dætur föður okkar. Maður skildi nú aldrei fullur það mikið um það. Nei, maður séum sinir hans. Ég leiður aldrei að bregða sverðið.
Me. Hvað í ósköpunum eru þið að gera hér? Við vorum að drepa mann. Drepa mann? Hvaða bull er þetta í, drengur? Alveg satt. Við vorum að hefna föður okkar. Hvern drápuð þið? Þorkel Súrsson. Þorkel? Ó, hvílík börn. Börn? Ég er nú frekar haldið að slík stórvirki þetta að færi fullorðina. Stórvirki? Þetta er óvitaskapur og ekkert annað. Var ekki búið að hefna föður okkar? Ekki til fullustu. Hvers vegna haldið að við séum hér? Hvers vegna hröktust við og byggð? Hvers vegna er Gísli sekur skógarmaður? Vegna þess að hann hendi föður ykkar. Þorkell var svo Siggi. Þorkell var bróðir Gísla. Gísli verður ekki ýkja glaður við að heyra þessa fréttir. Ný ósköpunum datt ykkur ég að koma hingað. Gísli var fóstbróðir föður okkar. Hann hefndi hans. Gísli var líka bróðir Þorkells. Og hann mun einnig hefna hans. Hann er að koma. Kom ykkur í skjól. Ég heyrði til mannaferða. Það er ekkert að óttast. Þeir eru farnir. Farnir? Það voru bróður sinni mínir. Sinni Vésteins? Já. Hvað voru þeir að vilja hingað? Þeir hafa líklega verið að leita ásjár hjá mér. Þeir eru á flótta. Þeir hafa drepið mann. Þorkell, bróður þinn. Hvernig tókst þeim það? Ég veit það ekki. Ég spurði það ekki að því. Þeir geta ekki verið langt undan. Hvað leið fóru þér? Er ekki komið nóg. Nóg? Er hefndin ekki orðið nógu stór? Engin enn eftir Þorkell. Gísli, þeir eru bróður sinni mínir. Hvaða leið fóru þér? Ég heyrði í þeim hjá kleifunum. Fóru þér þar upp? Þú ert ekki samur og þú varst. Fóru þér upp hjá kleifunum? Þú hugsar það eitt að drepa. Fá þér eitthvað að borða fyrst. Varðaði ef til vill Þorkell. Gísli, Eyjólfur grá er komin með liðmanns og lítum fóstra mín sé orðið vitlaus. Eyjólfur er að kaupa hana til þess að framselja þig. Og hún telur silfrið. Þú þarft ekki vera nærri þegar við tökum hana lífi. Fé er best eftir feiga. Ég mun svo fá þér þann ráðahag sem er öllu betri en þessi var. Það þykir mér óvænstum. En nú er mér líklega heimilt að gera við þetta silfur það sem ég sýnist. Hvað sem þú vilt. Og það var að segja til Gísla. Hork er það minna en ég verra en hún sagðir. Hvar er maðurinn? Hann?
Hafðu þetta fyrir trúgirni þína og allt ógagn með. Engin von var til þess að ég myndi selja bónda minn í hendur illmenni þínu. Hafið í hendur langt sér kynni. Og það skaltu muna vesæll maður og meðan þú lifir að kona hefur barið þig. Drepið hunding, þótt blöður sé. Föður okkar hingaði nógu ill orðin þú við fremjum ekki þetta nýðingsverk. Ævinlega ert þú í veginum fyrir mér. Hyggðu að hvað þú gerir. Ég ætla ekki að fara hérna. En þá koma þeir. Já, þá koma þeir. Heldur þú svæfir ekki betur upp í fylgsninu? Þú ert að minnst okkur stið öruggar þar. Keep. Við leitum upp með ánni. Oh.
og ráða þú farir ekki lengra undan. Þú látir elta þig sem huglausan mann. Sæktu þá að, karlmannlega. Ég skal ekki fara lengra. Ég vil að þetta verði okkar síðasti fundur. Það er hennar skylda þín að sækja mér fyrstur. Því að þú átt meiri sækjur við mig en þeir aðrir sem hér eru í för. Ég ætla ekki að eiga undir þér hvernig ég skipa líði mín. Hafið þið hafna niður fyrir. Þið þarna reynið að hafa hendur á hver fólkinu. Er hann þá runnin einu sinni enn, sá blauði þræll. Þarna er hann! Hann er þarna uppi! Þau 300 silvurs sem þú hefur tekið til höfuðs mér skaltu hafa dýrust keypt. Og myndu hljóta svívirðing fyrir mannskaða.
Hvað gerirðu, kona? Hann drap bróður minn. Það meira með þínum vilja nokkuð sannas. Er þetta mikið sár? Einhver skeina er þetta. Ég selur vita skuld sjálfdæmi í þessu máli. Hönd þína upp á það. Er þér sjálfrátt, Börgur? Ertu slíkt lítilmenni? Tvenn manngjöld. Tvenn manngjöld? Ég lýsi því yfir að ég sé í skili við Börg bónda minn og hveð alla viðstadda til vitnis um það. Mér er sama þótt við teljum silfrið strax.